Ni mensia tu. Patut jam tu udah betukar. Siap iya enggau aku. Aduh, udah ga munyi utai nyelai dingga sehari tu. Ah. Ni bujang pagi ah. Tukar siap. Ih. Silap. Oi. Pa woi woi. Tukar jam, siap. Baru pukul berapa jamnya? Agi awal jamnya. Baru. Awal apa? Pukul 12. Heh. Kuak dai nemu ka. Aku bisi ninga utai ditu tadi. Dini. Ditu lah ditu. Dedin. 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 Kuak nama macam ka udah tu tu nyaga diasuh nyaga kubur. Kan aku siap siang, kuak siap malam. Nemu lah aku kuak siap siang, Ah. aku siap malam. Lewat aku ada nganti sekejap. Ini ulia udah cuan jam. Bisa udah kan ninga utai munyi tadi. Utai bebunyi dini kuak. Ninga tu bebunyi. No to area to, no tua jaga to. Eh, apa kuak tu ninga utai bunyi sikit pun dah takut. Hmm. Apa, peda kuak kami lelaki sejati ke mana kuak. Okay. Ada seperlu ka takut ke mana kuak. Au, au. Okey. Ah, kuak udah tai, aku pulai ah. Tukar jam. Shift aku udah habis. Bye bye. Eh, pagi lah ingat ah. Oh. Anak laun. Okey okey okey. Turun kerja awal sikit. Oh, oh. Laun laun laun. Oh, hai. Main nak padah si aku tadi. Si bunyi uhang. Tang ku tu lain gak saya ku tu. Ah. Ni kau ejaknya dah. Hmm, kau nak jam tu. Hmm. Udah kau kau pahit jam tu. Huh. Eh. Wow. Hai Nduk. Kaki ni Nduk. Oh, malam hari tu jalan nyampai kubur Nduk. Oh, Nduk. Oh, mang. Oh, dah. Nai lari pia ku baru ka meri numur kena meli tiket. Ih sumbung. Bye.